Hello guys, appíng Mising réngamém kumríksudung. Silokké anu video sopé. Silo 12 November tarik so Kali Puja, odokké ngolu kumkapé gídak Kali Puja, Kali Than, ngoluké Kali Than dé dungku, Poba supak dungku, 3 mile Poba sé. Odokké ngolu ho, bosore game ngolu ho kumkolo gídak, émpila silo sin gídung. Ngoluké ho poti dakku, aipé mote dakku, émnagom ngolu kumkolo gídak. Déko tani dung, la toyala dung, déko toya popai, ko kumgela ngolu ané sopé kanggong kolo gídung, déko ikabo kangga gímanama. Pila hépa ajjoko gímanna gídung, gímanna, gímanna. Pak kanggong gela photo soto bulum sin mari gela, supak tekili bitang ajjok dolung ngolang ngo gajande. Soung kola dola, gari dém sin teya tala, tera sola dola dung, oke, gípí mada, kaké bí ngolum duruk sukun nade. So supak ngolang ngok bai bí appun pakkola gídak bo, Kali Puja appun ripéna bomna. Gípí dan ge kol kantak ko dunggela gídak bo. Mane kérang sé na ngoluk bari sé, motelop gítoma bo. Na mílo agot dok, ajjo doro, mote motelop ngolu pakkung kolo gídak ai supak. Kéra sogai kéra, kéra mai pakdung gumonna, kéra sa dudagom ngolu motelop gílíla gídak ai. Supak kérang sogai pakkola duro gumonna. Appun déko ngoluké mane lélam appuné punna macalung. Sé appun bari kangkito, kangkano pa. Appun bari hé bai bulu bírmé kídídé odokké ajon arumé pagladung. Babori appun ngolu babori émda odokké amiké pokko émdak sang sem. Ngolu bari paka. Supak appun kídídém yarenam takko bo ripé bomna. Angkana appun kídí sé mega mémpé ripak paibo, supak ripak gela yokpak paibo, kamana lungkandak appun sém. Tupa kangkana appun kídí sém. Ké appíngé video sém like, comment, share bilang. Sodokké sogo kolom madubo video sém. Bye bye appíngé.